bedankt for coming.あれ Morning. Hi. Good afternoon. Hi, we are Beavers. Thank you for coming. So today is Yoki. So Sick right now. yeah, sick right now. Sorry. Sorry. And 何言おうとしたんだっけ俺忘れちゃったよ。サポート。何がいや言いたいマジ忘れちゃった。別に言いたいことはさでも今日はすごい高低差がそうですね。ね、近すぎるやろ。顔がね拝まれてるみたいなかっこいい少しは気になるんだけどさ、そう物置き始めてる。本当やステージにまあそこは俺ら干渉するところじゃないから、そうねまあなんかあったら言ってもらっていいんだけど気をつけて全然はい、ということで。はいでは、どこ行きました？ I went to Seoul. You is Saka ショ shop. ッピング Shopping. ショッピングほぼ行ってないけど So, are you where どこだっけな何それチーム KLBB はオランダ。オランダあ I'm looking for them next to Japan. なんかを探してたのオランダは日本で日本の次に応援してる。ああそうなんだ唯一じゃないかな。 Say support. Support. You support. Support. Yeah. それチームがあるのかえ？オランダ。だから国でしょ？国ごとね国のチーム。国のチームじゃない。オランダ代表。代表ねコッパー、yes, yes, yes. コッパ。I want to コッパ。お店の名前。お店の名前 The store name Store コッパ name. コッパ。コッパ。コッパは別にそういう感じで。コッパはお店の名前じゃんノーコッパだそうです。ノーコッパだ。どこも行けてないな行ったじゃん。 Today is あんまり morning breakfast. This so pancake. あパンケーキ yes yes Pancake. And so なんか名前わかんないわかんないチキンチーズマッシュポテトパンケーキ but so like so not so image so pancake no this different so just crepe. Yes it looks like crepe Like, it's kind of yeah and 俺らもポテトみたいな salty salty yeah salty and then cheese and then yeah bacon so yeah bacon and chicken I forgot the store name but it was oldest pancake store it was そうなんか最後そのめっちゃ歴史あるみたいな一番古いって言ってた気がするあロコフー多分俺ら忘れちゃったけどポテトのとこ行った let's see you know yeah Do you know this French story? fry I saw on a TikTok それマジで yeah マジで行きたかった yeah it's わからん French fry French fry on Parmesan cheese Parmesan cheese and Trim mayo. trim mayo. We can choose a topping right Yeah and So you go to you went ど to こ行った俺どこ行もうった行っただろあどうしても行きたいマクドナルドマクドナルド行きましたあったもんね Everybody 会った人多分いるそうそう何人か会ってるんですよあそこ俺はまたサックで Yes マクドナルドでマクドナルドでなんだっけあれ頼んだのはなんかスパイシーチキンナゲットいやスパイシーチキンナゲッツ一人なんか違うんですよなんかマックのファンの人いる本当や働いてる方ですか Japan イ is エーイ嘘絶対嘘だ嘘って言って Japan is spicy chicken nuggets Yeah. is Nothing Limited No limited menu Yeah. Limited menu Yeah. very good あとさめちゃくちゃ身長高いのそれtallでこのグレーの人オランダの人だオランダそう確かにおーそうtall 平均で身長
100平均身長平均身長以下だ。俺と同じ嬉しいなんか。そりゃサッカー強いよ。全員負けたじゃん J みたいな感じ。俺と同じぐらいだ。いや、もっと低いってことでしょ。どういうこと俺が。俺と J でも低い。 J これ履いてんそれは強いよな、サッカー。わかんない。ティンバー履いてるそれでなんかわかんないよ。 185あるんじゃないあ、それはあるかも。うわ、負けてるやん。負けた負けてる人いっぱいいるやん。ワン、ツー、スリーそうなんです。帰らないと。帰んないと。俺、セイ俺もセイ。 So we are losing. セイ。俺ももう知らない。 Okay. So today, a little cold. Cold outside. Yeah. Little bit cold. Every time. Every day. Every day. All remember this T-shirt. T-shirts, yeah. I'm long shirt. Yeah, so- you're wearing on the t-shirts. Yeah, T-shirt. Yeah. Yes. Same. And shoot. Yeah. Yes. Cold. Cold. Yeah. Oh my god. Yeah. OMG. But so As well. everyone, so this singing and dancing, very Getting fun. hot. Yeah. Already? Yeah. Okay, じゃあ行きますか。行きましょうか。 Let's go. すごい角度。First time? Yeah. First time. 近いな。マジで。本当に近いよ。近いんだね。Close. First time? Very fun. Oh, first time. Yeah, thank There you. is. Right there. Thank you. Thank you so much. Sun kissed my face. 君はいない Lonely ここに居場所なんてない君の夢に僕はいるの
ちゃんと漏れてるのかな、この下のカメラ。この角度やばいよね、結構。漏れてるのしか載せないの。鼻毛とか映さない。確かに。鼻毛はないよ。が、ちょっと綺麗にしてくれたら近いな嬉しい。あともしかしたら俺日本語でしか言えないけど、もしかしたらここに本番はカメラマンさんが入るかもしれないから、その時は開けてあげてね。確かに。入んのかな。普通にくれるのそれ。これってどこの何？パリじゃん。昨日や。あ、フランスって書いてあるから。パリか。あれもらった？お金払わないと。なんでそれ持ってる？何？俺つけてたじゃん、バッグにそれ。あら。持ってるって。あ、じゃあお金払わないと。お揃い？シェイシェイ、ありがとう。お金払わないと。あ、Thank you。なんかしてるかも。え？ということで、そう、タイム？早っ。早いですね。かっこいいゴールね。So one hour half Yeah. later, So we are prepared to perform. yeah, For coming. the makeup and the changes clothing, costume, Yes? no, stage costume. Yeah. Stage close. Yes. Close. Come back here. Yeah. Come back here. I'm looking forward to Are it. you ready? Come back here. Yeah. これ Yes. せいさん？ Yeah. Okay. ありがとうございます。 So see you soon. VIP ベスティー、せいさん。 Thank you. Thank you. 花入れてる。ありがとうございます。生産ちょっと言っててくださいね。なんだっけ、ベダン。ビダ。なんだっけ。ありがとうだよね。ベダン。ベダン。ビダンケ。ビダンケ。 Thank you, Bell. ベダン。ビダンケベル。ビダンケベル。ベダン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 。Thank you, Bell. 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 Thank you. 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 Thank you レオじゃないよ。何よ Thank you レオ。ファンダイク、せいさん。Thank you. Thank you so なんか much. food。ファンダイク、ファンダイク。フーさん。はい。See you soon. See you later.